Afgan askerleri herzaman hepsinä örnek, nicä lääzım bitkiyädän kendi vatanını korumaa, nicä lääzım beenmää kendi ana tarafını. Kıpçak küüyün afgan cengin askerleri nışannadılar, ani bütün üreeni koydular, ki bu anmak taşını kaldırmaa. Hepsi işleri onnar yaptılar kendi kuvetlerinnän hem kolaylıklarınnan. Этот памятник один из лучших в Гагаузии. Bu anmak taşı üüsek uurda durêr öbür anmak taşların arasında afgan askerlerinä deyni. Açan biz düzärdik bu anmak taşını, küüyün yaşayannarı yaklaşıp sölärdi, ani pek gözäl. Küüyün yaşayannarı beendisä, biz sevineriz. Biz kuvetlerimizä görä hem bütün üreemizi koyduk, ki bu anmak taşını kaldırmaa. Всю душу дали, всю душу дали, чтобы был у нас скромненький, красивый, скромненький и серьёзный памятник. Этот памятник действительно, чтобы остался навсегда для села. Bu anmak taşı lääzım kalsın bizim küüyümüzä, bizim uşaklarımıza. Bu iş lääzım da olsun, anmak taşı lääzım olsun unutmamaa bizim kafadarları, kiminnän geçirdik askeri. Boris Yanakoglunnan biz bir şkolada, bir klasta üürendik. Bir gündä dä askerä çaardılar. Oldu ölä, ani bän geldim geeri, o kaldı orada. Önemli aklımızda tutalım onnarı. Как бы не поставить памятник, как бы не чтить память нашего земляка. Çok saa olsun hepsi, kim yardım etti bizä bu pametniki koymaa. Bän isteerim büük bir üreemdän bir büük laf sölemää, ani hepsicinä, çocuklara, kim bizim küüdän yardım ettilär bizä bu pametniki koymaa. Anmak taşı olacek nicä bir örnek askerlerin kaavi ruhun için, kahramanlık için. Ölä bir örnek, angısına görä lääzım büüsün gençlär. Bizim borcumuz tutmaa aklımızda o vakıtları, nışannadı çaarılmış musaafirlär. Будучи в Афганистане, мы, пройдя... Afgandaykana, açan bizim kafadarlarımız ölärdi bizim ellerimizä, biz saydık, biz evä dönärseydik deeri, biz hepsini yapacez, ki onnarı unutmamaa. Biz bu işä bütün üreemizi koyêrız. Gençlär lääzım terbiä edilsin bu iştä. Siz gördünüz, burada vardı büüklär dä, küçüklär dä. Роль играет в процессе патриотического воспитания, потому что сегодня вы были свидетелями, здесь и дети, и взрослое поколение, и многие другие, которые присутствуют на этом мероприятии. Biz lääzım koruyalım, aklımızda tutalım te o insannarı, kim verdi kendi yaşamasını Afganistanda, başka cenklerdä. Da bizim gençlär örnek alsınnar bu işlerdän. Da sıra geldiynän, Allah vermesin, ama sıra geldiynän korusunnar kendi topraanı. 1989-cu yılın küçük ayın 15-indä cenk Afganistanda başarıldı. O gidärdi 9 yıl, 1 ay hem dä 19 gün. Oleg Dulogla, Leonid Arfanoz, GRT Haberlär.